Sin cúl iontach ar fad! Ní raibh Dia ná duine ag súil leis an mbua. Agus sin cúl! Agus é buailte go hard agus go cruinn. Caite chun cúil agus sin é! An fheadóg séidte ag an réiteoir. Right full forward and an All-Star award here goes. Joe was never short of telling you that he was going to be a star, so, he gave me ample warning. Well, Joe was a real goalador. I think he was the Maradona or the Schillaci of his era in Derry. And it's Joe Brolly! Rinne Joe rud a bhí an-tábhachtach chomh maith le bheith ag imirt peile. Léirigh sé nach dream dúr dorcha muid, muintir Dhoire. Brolly, and you know what that means? Teanga mar seo. Is cuimhin liom nuair a bhíod sé mar seo agus an tóin ag luascadh go raibh sé iontach contúirteach. Nicely inside for Brolly, and he kicks it over the bar. And it's there again by Joe Brolly. I like to torment Tyrone because they, of all people in Ireland, deserve to be tormented. So Joe Brolly, Joe dances his way around the 45-metre line. Brolly, lovely pick up by Brolly. Joe Brolly, the young barrister making his way through. And Brolly puts it brilliantly over the bar. He did it to Chapman Park, and now he's doing it to Celtic Park. Oh, a cracking goal, Joe Brolly. Mr. Doggy said. And what does the angry bear say at the zoo? Joe Brolly. Ar a shuaimhneas sa mbaile i mBéal Feirste in éineacht lena bhean chéile Emma agus a dtriúr gasúr. Bheadh aithne mhaith ag lucht leanúna na peile ar Joe mar naoscaire par excellence, ach ní dócha go mbeadh an aithne céanna acu air mar chosainteoir. Well, I'm a criminal defence barrister and I genuinely believe in the importance of criminal defence. It's very important because it holds the line in a civilised society against the excesses of the police. Very important that there's a strong, flourishing, independent criminal bar so that anyone who's charged with an offence is robustly and fearlessly defended. My father was interned in the early 70s and really was interned for the whole time, and that was, as you know, there was no trial and no charge or anything like that. And whenever I was a child, we would have regularly had the house raided by the army, and I can remember, as a very small child, being dragged out of bed and the bed searched through and the house being turned upside down. We had a very close-knit community, and people had reason to pull together, and there was a spirit of anarchy abroad in the community. And that went hand in glove with the football and the hurling, and really Dungiven was a very, very thriving place. Téann fréamhacha Joe Brolly go domhain i gCumann Dhún Geimhin. Bhí a sheanathair ar dhuine de cheannródaithe an chumainn. Is faoi scáil Shliabh Speirín a tóigeadh Joe, i dteaghlach a raibh dlúthbhaint acu leis an bpolaitíocht agus le cúrsaí ceoil. The defenders and stuck the ball in the net. He ran home to tell his mommy all about this. He said, could see out the window. See, and he says, Mommy, did you see I scored a great goal there? And give a big description of it. She says, oh God, that's great, son. Did you just win the match? He says, I don't know, it's not over yet. Ball de pháirtí Shinn Féin agus de Chomhchill an Tuaiscirt é a athair, Francie. Bhí a mháthair, Anne, ina méara ar Léim an Mhadaidh tráth. Ní cheapaim ar chor ar bith go raibh aon amhras ag Joe agus é ag fás suas go mbeadh sé i bPáirc an Chrócaigh ar an lá mór, Cluiche Ceannais na hÉireann. Nó bhí creideamh gan chosc ag Joe i gcónaí agus bhí dúthracht gan smál fosta aige, a bhfuil fhios agat. Is cuimhin liom anois nach raibh codladh de dhíth air nuair a bhí sé an-óg agus ina dhiaidh sin nuair a thosaigh sé ag siúl ní raibh rud ar bith ina cheann acht an pheil agus i lár na hoíche bhíodh sé sa seomra linn ag tarraingt na héadaí uaim, Kick a ball, Daddy. Watch yourself. Is cuimhin liom nuair a bhí muid ar an ollscoil bhí laethanta saoire againn agus tháinig sé isteach sa seomra leapa ar a hocht a chlog ar maidin lá agus mhúscail sé mé agus dúirt sé tá muid ag dul amach ag traenáil anois agus dúirt mise tá tú ar mire, féach amach an fhuinneog, bhí sé ag cur fearthainne an sean-uair ar fad agus an-ghaofar but chuaigh mé leis ar aon nós you know mar is gnách chuir sé an oiread sin brú ormsa so bhí orm dul leis ag traenáil agus bhí mise sa chúl thíos anseo i bPáirc Ó Cearna i nDún Geimhin agus ní raibh ach cré agus clabhar agus bhí sé ag cur fearthainne agus mise ag tabhairt ciceanna amach dó agus é ag tabhairt ciceanna isteach agus faoi dheireadh dúirt mé leis you know like tá mé ag éirí dubh dóite le seo you know tá mise ag dul abhaile níl aon chiall ar bith le seo agus dúirt sé liom it's days like this that win All Irelands. Oh, thank you God. Ard Mhacha, Coláiste Phádraig, Alma Mater Joe Brolly. thing I can remember looking at, you know, as my mother and father sort of headed back into the car and thinking to myself, The seniors dispensed discipline with the teachers, you know, senior would hit you a cuff in the ear, like teachers would say, you know, control that fella. It was great for me, it suited me perfectly. It was, it was a spirit of anarchy there and fun and it was a different world and it was great running about with a crowd of lads, not worrying about getting buses to school in the morning and going home in the evening and Joe the great, the great Paul McVish. Good to see How's you. it going? Sit down there, man. Sit down. I can't believe it, you haven't changed a bit. Joe, I have to say the same to yourself. I thought you'd be deteriorating rapidly at this stage. As quiet as ever, Joe. Well, bhí Joe bríomhar agus beomhar agus bhí sé bhí sé goite le achan rud a bhí ar siúl sa scoil anseo. Bhí sé ina scoláire cónaithe anseo ar Choláiste Phádraig a bhí ann ag an am agus bhí go leor le déanamh ag na scoláirí cónaithe tráthnóna i ndiaidh am scoile so bhí Joe goite le achan rud. Bhí trioblóid aige leis na leis na damhsaí ceart go leor agus b'éigean dúinn the Anne Marie a bhí i mbun an damhsa agus bhí b'éigean dúinn cuid mhaith ama a chaitheamh le Joe agus le Princess leis na damhsaí a chleachtadh. Bhí sé iontach maith ag cispheil. Bhí an cispheil ag dul ar aghaidh go hiontach ag an am sin agus d'imir Joe ar na foirne uilig agus bhuaigh bhuaigh siad craobh Chúige Uladh agus craobh na hÉireann. Tháinig sé anseo leis na bhí na hantics aige nuair a tháinig sé anseo but thug thug an drámaíocht seans dó you know na hantics sin a chleachtadh. And there's your, there's yourself a stink there. No, I wasn't in that, was I? Well, there you are. I'm just trying to soak up who was in all it. I mean, that's the fella that when, when he gets sick, you took over the part of Curly in Oklahoma in that one. Aisteoir maith é insa rang agus taobh amuigh den rang agus ar an ardán. I suppose any influence that you have must contribute overall to you, but I mean I come from my mother, for example, her side of the family, it would be a very theatrical sort of background and I mean, my great uncle Bill Sean was a dancer who danced in Hollywood, you know, and he was Ann Miller's favorite dancing partner. The flamboyance and all of that sort of thing emerged later than St. Pat's Armagh, you know, a good bit later than that and I suppose it must have been as, as a result of confidence built up over the years. Cuimhin liom lá amháin bhí Doire ag imirt agus fuair Joe cúl agus rinne sé na póga mar is gnách leis like agus chaith siad buidéil agus rudaí mar sin ar pháirc. Léirigh sé nach nach dream dúr dorcha muid, muintir Dhoire. Like is is dream gealgháireach muid agus bhí an cineál sin iompair le feiceáil in Joe, go háirithe nuair a scóráil sé agus chabhraigh sé sin le spiorad an chontae. Bhí siad ag imirt in éadan Tír Chonaill sa chluiche ceannais agus bhí siad ar comhscór agus bhí an cluiche ar dhá cheann na meá ag an am sin agus thug Brian Mullins Jeffrey McGonigle ar an fhoireann agus ba comhimreoir club Jeffrey McGonigle le Joe Brolly agus chuaigh an liathróid seo isteach agus fuair Jeffrey é agus thug sé do Joe é agus an rud a ba fhusa agus an rud a dhéanfadh 99 as 100 duine chuiridís thar an trasnán é but no chuir Joe isteach sa chúl é agus nuair a fuair sé é chuaigh sé thart agus ag pógadh an tslua. It, it seemed to me to be a very effective way to demoralise the opposition if you could at a vital time score a goal. I mean, it wouldn't matter if he scored it in the first half. And it really was true. I mean, if I could get a, a goal at a vital stage, you would see the other team. Their heads slumping, you know. And says thank you very much, Mayo. He was probably just bringing that bit of flair the GAA needs in their games. You know, sometimes it can be too serious because there's so much emphasis on the training nowadays, and a little bit of flair does no harm. I think that if I was playing as a back when Joe was a forward, I'd have killed him, absolutely killed him, thrown kisses to the crowd. What a shaper! I, I don't remember the first time um, because I think if I had, I would uh, have said to him, don't ever do that again, you know. The most that I ever put into anything was when I was in Trinity. Trinity were ready to win a Sigerson. We destroyed everyone we met that year in the Ryan Cup. And then it came to the Sigerson semi-final, which was really the final against Queens. And it was a terrible day, you know, hurricanes and torrential downpour. And I remember promising myself that we wouldn't be beaten whatever happened, you know, and uh, put everything into it, every last drop. And I was genuinely inconsolable. I was heartbroken, really, wept for days, four or five days maybe, you know. But once I got that out of my system, my whole attitude to football changed. Bhí gach duine ag caint faoin imreoir úr seo, Eabhar Dlí a bhí sé ag an am sin, Joe Brolly, agus bhí sé iontach maith ar fad agus chonaic mé é ag imirt le Coláiste na Tríonóide agus caithfidh mé a rá gur shíl mé go raibh sé ar fheabhas ar an lá sin. Bhuail mé leis i ndiaidh an chluiche agus bhí mé ag rá liom féin, you know, ní bheidh an duine sin ina dhlíodóir nó ina abhcóide choíche mar tá sé róghealgháireach agus róchairdiúil agus just róthugtha don chraic. Ach sílimse go gcuidíonn sé sin go mór leis mar tá sé iontach deacair é a ghlacadh go dáiríre. It's amazing how much time you spent in your life with a football. Amazing. I wonder how many hours it would be. Well, I don't know, like I tens of thousands. I probably spent more hours than you even at it. You Bet know? you didn't. Bet you did. Má bhí Joe Brolly agus foireann Dhoire ag lorg role models, ní raibh aon ghanntanas díobh i dtuaisceart na hÉireann an uair sin. Ba é tús na nóchaidí an am a ba láidre thart fá Uladh ó thaobh peile i measc na hÉireann. Bhí sárchaighdeán peile ann. D'fhéadfá a rá go raibh sé fíordheacair teacht amach as Cúige Uladh. Bhí sé i bhfad níos deacra ná mar a bhí in aon chúige eile. Agus nuair a rinne an Dún an bhriseadh amach, bhí sé sin mar cineál inspioráid nó spreagadh do na foirne eile in Uladh agus díreach ina dhiaidh sin lean Doire iad. James McCartan again winding himself up for the kick. And this is the time to produce the skills that he certainly possesses. Probably the great spark for that Derry team was the typically arrogant way that Down waltzed through the championship in 91 and I mean, they just trod all over the great Meath team in the 91 final. Myself and Brian McGilligan were beside each other watching that and we were jumping on our seats with glee and sort of bewilderment because no one thought that Down would dismantle them the way that they did. But their confidence and their bravado, you know, exemplified in James McCartan, who was only maybe 19 or 20 at the time, was a signpost for us. And James McCartan was constantly tormenting a tired and beleaguered Meath defence. Bhí an láimh in uachtar ag Dún na nGall ar Dhoire i gCraobh Uladh 1992 agus ba iad an dá chontae céanna a bhí sa chluiche ceannais arís i gCluain Eois i 1993. Bhí faobhar an díoltais ar mhuintir Dhoire faoi stiúir chumasach Eamonn Coleman. And then in 93 we were just ready for it. And uh, it was a very good team. Very strong-willed personalities throughout the team, leaders everywhere. Very important kick for Anthony Toll. Hits it well to Damien Barton. Going for a point and he puts it over. Agus chuaigh Doire amach agus bhí an chuma ar an scéal go raibh siadsan ar misean mar bhí an lá iontach fliuch agus bhí Cluain Cluain Eois, bhí sé ina pháirc úr ag an am agus ní raibh sé réidh le haghaidh an chluiche. Well gathered by Damien Cassidy. Got pass to Kieran McKeever. John Duffy not fouled says referee. This is really. Ach bhuaigh siad an cluiche sin le cúpla de na scóranna ab fhearr dá bhfaca mé ó daoine cosúil le Anthony Tohill agus Brolly. Rinne siad ceap magaidh de na coinníollacha. So the Anglo Celt Cup returns to the banks of the Foyle. Derry, Ulster champions 1993. Donegal are out of the. Ach bhí an fíorchath rompu sa leathchraobh i gcoinne na Dubs. Ag an am sin bhí daoine ag rá bhuel b'fhéidir go bhfuil Doire ag dul a leanstan an rud a rinne an Dún anuraidh agus ach you know bhí bealach iontach iontach deacair acu. Bhí tús iontach ag Baile Átha Cliath ar an lá sin agus i gcónaí bhí Doire ag imirt cineál catch up ar an lá sin. Joe Brolly, the young barrister making his way through, making it look embarrassingly easy. Semi-final was a huge game and Dublin were 5 points ahead at half time and we played a massive second half of football against an excellent Dublin team and that was really the final for us. Stu Gormley, Joe Brolly, oh, he's put it over the bar. There's one between them, but that should have been a Derry goal. Bhí Joe Brolly mar duine lárnach sa chluiche sin. Bhí cluiche den scoith aige. Ní thiocfadh leat a rá agus ní bheadh Joe Brolly sásta a rá gur one man team iad. Ba fhoireann iad agus sin an fáth mar go raibh siad chomh deacair a shárú mar bhí siad chomh láidir agus chomh dlúth le chéile agus bhí siad ábalta an liathróid a bhogadh thart go foirfe beagnach agus is cuimhin liom go maith an lá sin mar bhí siad ar comhscór agus chuaigh Johnny McGurk suas agus fuair sé an buacscór. Outside it goes towards Johnny McGurk. McGurk. McNicholl calling for it. That's McGurk and he's put it over the bar. Is that a winner? It's all over. Derry are in the final. Ní raibh idir Doire agus a gcéad Sam ach Corcaigh. Brolly going by Brian Corcoran. That's been a successful ploy so far. Joe Brolly kicking it over the bar. I know from a personal point of view, playing corner back, every time I came out the defence with the ball, when I reached the half back line, I only had to look up, and even Joe was behind his man. If there was a space there, he kicked the ball into the space, and Joe always got the ball. And that was just an understanding that most people had with Joe. As he would have said, just kick it up there and I'll get it. And during the game, Joe came out and won maybe 7 or 8 balls on his wing, and from behind and got the ball, and he was taking the defence on all the time and really scaring them up. Takes off such good angles, an injection of pace into the attack. Here's Brolly, fisting, and he's put it against the post, and it's back in there, and it's gone wide. Seamus Downey had the last touch on that one. Derry live the season, Derry are the champions! Derry win the All-Ireland final of 1993. Well, really, I can't remember what it was like to win the All-Ireland with Derry. I just really can't remember it. And because of the way that team had been playing, it really was to us, it didn't feel like any big deal because we felt like we're here and this is the sort of place where we deserve to be, where we ought to be. Henry Downey, who takes Sam back to Derry. Oh, Sammy boy. Come on. Bhí an-an-speisialta ar fad, bhí muid thar a bheith sásta, gach duine, bhfuil agus na páistí, na daoine aosta, gach duine ag caint fríd an pheil an t-am ar fad agus bhí muid an-bhródúil ar fad. Bhí díomá ar an phobal ag an am sin go raibh deireadh curtha leis, bhí i ndiaidh an cluiche le Corcaigh, bhí muid sin é. The breaking ball again, and Down are first to react. 93 bliain na luachaire, 94 a mhalairt a bhí i ndán do Dhoire. Ross Carr, Mickey Linden. That's how easy it is. And Down. Níor thug duine ar bith seans madaidh don Dún, mar thug Doire an-slad don Dún an bhliain roimhe in Newark an tráth ar a mbealach go dtí cluiche ceannais na hÉireann a bhaint. By John Kelly. Joe throws it, fires it over the left, and if that goes over the crowd will erupt. Bhí mise ag rá mar Thuaisceartach ag an am go raibh, go raibh sé míchothrom ar fhoirne an Tuaiscirt a chaith an oiread sin dúthracht agus díograis lena gcuid traenála agus ag imirt in aghaidh sárfhoirne eile an t-am ar fad is nach raibh ach foireann amháin ag tíocht amach. Bliain théis do Dhoire Craobh na hÉireann a bhuachaint, cad a tharla dóibh? Cuireadh amach iad sa réamhbhabhta in aghaidh an Dúin. Chuaigh an Dún ar aghaidh agus bhuaigh siad Craobh na hÉireann. So bhí sárchaighdeán peile i gCúige Uladh ag an am. Still Tohill. Such the strength of Tohill, even on the ground, still has the presence of mind. He got a clash in the head, he gave it to Brolly, and Brolly puts it brilliantly over the bar. Joe Brolly. Ach dá mbeadh cúldoras ann ag an am, níl aon dabht go bhfeicfí Doire arís. Deirtear gurb é sin an fhoireann Doire ab fhearr a bhí ann, fiú níos fearr ná 1993 mar bhí muinín acu agus bhí siad giota ró-ardnósach ag an am sin agus b'fhéidir gur sin an rud a chaill an cluiche sin. The chance, the shot, it's in the net, it's brilliantly finished by Aidan Farrell. Mura raibh foireann Dhoire chomh feiceálach sna blianta ina dhiaidh sin, fiú faoi bhainistíocht nua Brian Mullins, níor chuir sin cosc ar bith ar Joe. Joe Brolly, top scorer. Má fheiceann tú ar tosaithe eile, caithfidh tú an liathróid a thabhairt daofa, a láimhseáil daofa agus críochnóidh siad iad. Ach bhí Brolly ábalta a chuid peile féin a bhuachaint. Agus d'fhág sé sin, you know, má bhí iomaíocht mhór i lár na páirce agus nuair nach raibh tú ábalta soláthar maith a thabhairt isteach dó, bhí sé ábalta é a bhaint. This side, but Joe Brolly goes it solo and it's gone over the bar. Dermot Flanagan let it slip. Joe Brolly going through. Damien Cassidy is to his left. Oh, a cracking goal! Joe Brolly kisses the people of Croke Park. Agus bhí sé ábalta tiontú ar you know silín. Bhí sé iontach iontach dlúth nuair a bhí sé ag tiontú agus bhíodh sé tiontaithe agus ag reachtáil i dtreo an chúil sula raibh fhios agat fiú go raibh an liathróid aige. We now have an overlap. That man in the overlap is Joe Brolly! Shoots it to the net past Brendan Tierney. Picks out the goal scorer Brolly. Brolly against Hanratty. The little burst of speed all on his own again. Bhuail muid le chéile an fhoireann agus ba é téama an chruinnithe ná cad é tá muid ag dul a dhéanamh le stop a chur le Joe Brolly. So, chonaic muid go raibh sé de nós ag na leath-tosaithe, Ciarán McBride ach go háirithe, bogadh amach go dtí lár na páirce agus d'fhág sé sin an-spás os comhair Joe Brolly. So, hiarradh ormsa cúlú siar agus an bearna nó an poll sin a líonadh. The ball and he's been driven out past the Armagh 45 metre line. Agus b'fhéidir gur sin tús an blanket defence, nuair a chonaic muidinne go raibh an fhreasúra ag tabhairt leath-tosaithe amach. Agus cé go bhfuil sé éifeachtach agus go n-oibríonn sé, ní dhéanann sé maitheas don chluiche agus b'fhéidir go bhfuil sé in am dúinn athsmaoineamh a dhéanamh ar an pheil agus ar an dóigh a imríonn muidinne anois mar gheall air sin. And because of that, a brilliant Monaghan defence. I think that there, there are some things that urgently need to be done. First of all, 15 aside is too many now. Players are so fit, so pacey that 15 aside just is, allows too much congestion. It needs to be 13 aside. Secondly, I think you need two referees and there should be a rule that you must go man to man. You cannot play the space because that then would lead to one-on-one -on -one battles all over the field. Sea, níor chuir Joe fiacail ina chuid tuairimí riamh, agus in ainneoin an bhrú ama a chuireann a ghairm dlí agus cúrsaí a theaghlaigh air, fanfaidh sé dílis i gcónaí dá phréamhacha i gcumann Dhún Geimhin. But I must say I really loved the club football then and I threw myself into it with great enthusiasm and had great fun, really great fun there for the last number of years. I know he got a, a, a lot of satisfaction out of winning the club championship with, with Dungiven. Um, you know, when, when you're in the background at the end of the day, if, if, uh, if he's satisfied for, from something like that, that makes for a happier life all around, you know. City.